Toh nakaliang jom ke kasih Students Union war Bentia Circle amenta kasngi ilawan mi Ahmad jong SDO amnaram banyak keren banyak tai halor kejingjia ke baji amin kasngi kung kaseng ni pengemjur pat ni dap dari jing songsi ba nakapor sakapor ki parado persnam jongi kisah tampor hakini ki beriu ki budon kapor pan page segi jaga kapot itip ba ki BSF dan tegi defense ke kamram jong ki banyada yo put jong kari berban syakri ya ginong senang handre pause pade ke eg bejia kamtam sini ka than jongi naduk kinong rap naduk kinong let yol let hat ki syapan thot man la kapor mansupat kamau kala aja hagi than sim ro baladon ka jingya herkuli ro nakaliang jongi BSF kalong ke eg bersosi kamtam ya kajingjia ke bahmendin ke beraja ya wei parado parasnam jongi bedero wei nong tre jongga beriteri kaseng kala simkhia nadu menin kesngi banya don bat lengkat batu banya keren shobangi kendu bat studio ro yo ban kendu yo ban ngile persngau shu bakaseng hi kadon lengkat batu kamtam bat ki nong snong jongi than bodar lah kanu kono kopor bakadon kam ti kajing keren jongi yo studio mta kesngi kalong ngobese so nomor nakliang jong uhi ulan unsa communicate syaki haya authorities jongga BSF 4th Battalion kebadan hapo umpling ni kermen ba nakliang jongga department kan simi ya kata corrective measures ban regulate ya kani ka rokom trekam ke jonggi BSF kenang ba kinong snong kin don ke jing sngan ngila yo hi ke jing tip na i ba sebok buam sebok la buam ba nakliang jong i ila file lu ya ka FIR persya ya kini ki nong tombor ini kita ki BSF di ngatrai ketu kenyat la kejong ke bentah di nakaliang jong keseng hi ngisyo tu bakaladon kata kajing penken kaan nakaliang jong ini ki BSF bangila ni la thoru syaka chairperson jong ka state human rights commission bangin phajing thoru shaw home minister bantek lakam ya kini kerkom trekam jong ini BSF di nakaliang jong keseng hi ka penrumjur biang sesin ya kajing le tokmen jongi di BSF ya we nagi paradok persnam jongi bat ngingit scam balang ba kani ka mat bangila sim bat ngila wanra kamat USDO kalong ko beseso bat kanom jesu nang ni sakmat